Үтүө киэһэнэн Саха сирэ барыгытын бүгүҥҥү бу чэппиэрдээҕи түһүлгэбитигэр ыалдьыттаах түһүлгэбитигэр киирбиккитинэн махтанабын. Аһа, уонна дьэ Елизавета пока микрофоҥҥун араар эрэ. Мгм. Аа, уонуттан бастаан саҥа дьоҥҥо бэйэбитин бэйэбин билиһиннэриим. Туйаара Жиркова диэммин, Уус Алдаҥҥа Бэйдиҥэҕэ олоробун, элбэх оҕолоох ийэбин уонна бу Амбассадор Академия успех вместе буолан олорбутум, үлэлээбитим-хамсаабытым, үүммүтүм-хайдыбытым 6 сыл буолла. Аа, уонуттан кэпсиирбит элбэх, результат наһаа элбэх. Уосунан бу Академия успех вместе биһи курдук боростуой дьоҥҥо, киһиэхэ киһиэхэ барытыгар, дьоҥҥо, норуокка наһаа туһалаах система баар. Ол туһунан оттон бу маннык төһө кыалларынан кэпсии, тарҕата сатыыбыт, өйдөтө сатыыбыт дьоннорго туһаныҥ да, олоххутун тупсарыҥ да диэн. Аһа, онуттан өйдүүр дьоннор баһаллар, аһа, үөрэбит онно уонна саҥа дьоннор оттон холбоһоннор биһигини кытта оттон бииргэ буолан эрэллэриттэн наһаа үөрэбит сөп. Онуттан бүгүҥҥү ыалдьыппын билиһиннэриэҕим. Бүгүҥҥү ыалдьыт оттон уратыта диэн биһи холобура манна 6 сыл, 5 сыл, 3 сыл буолбут буоллахпытына, бүгүҥҥү ыалдьыт буоллаҕына олох бу соторутааҕыта, билигин бэйэтэ кэпсиэҕэ, олох соторутааҕыта презентация кэлэн олорорго дылы курдук этэ уонна номнуо бу видеочатка республика бүтүннүү көрөр видеочатыгар тахсар кэпсээннээх, кэрэ кэпсээннээх буолла. Онон дьэ Намтан, Нам талыы-талба иһириттэн билигин микрофону Елизаветаҕа, Елизавета Соловьеваҕа биэрэбин. Чэрэ Елизавета, хайдах баарынан наһаа долгуйбаккаҕын, хайдах баарынан. Дорооболоруун, истээччилэр, көрөөччүлэр. Мин Елизавета диэммин. Ой. Мин Елизавета диэммин. Бу манна киирбитим оттон ый буолла, ый ыйтан эрэ ордук истим. Неонулин, кардиобетин, омега бу Туйаара Жиркова сүбэтинэн ыламмын Намҥа кэлэннэр туох ыыппыттара, эмиэ семинар ыыппыттара, онно аҕыйах да киһилээх этибит гынан баран, то киирэннэр, онно сразу киирэннэр эмиэ икки киһи киирэн уже онно киирэннэр хайыы сылдьаллар да билигин аһыы сылдьаллар, а так уопсай киһим уонча киһилэнним быһыылаах уопсайа мииттэн ылар, атыылаһар дьоннор. Мгм. Онтон ол мин киирбит тугум диэн өр баҕайы интернеккэ көрөммүн, хайааммын үөрэтэммин диэбит курдук эми хайдах бастаан истэргэ наһаа көрүдьүс этэ, остуоруйа курдук этэ, хайдах хомуйа курдук этэ. То билигин дьоннор эмиэ оннук чииллэр буоллаҕа дии, хомуйунан хайыыллар дииллэр даҕаны, хаччы биэрдэххэ то ини кэпсииллэр бөҕө буоллаҕа дии диэннэр эппиттэрэ. Ону күлэбин даҕаны, ону бэйэбин санаан кэлэммин күлэбин, онтон киһи хонньуйар диэбит курдук. Онтон дьэ ол сакаастаан ыламмын хата иһэммин то үрдүк этэстэрбин оттон кэнникинэн ыксаан киирэн бараммын хайаатаҕым дии сакаастыыр эбиппин диэммин ону семинарга киирбитим куоракка киирэн бараммын дьэ истэн бараммын дьиҥнээх эбит эбиттэр диэммин дьэ онно хайаатаҕым дии көрөммүн истэммин телефоммар уктараммын, регистрация бараммын, Туйаара онно барытын оҥорон биэрбитэ. Мин менеджерим Светлана, кини буоллаҕына Үөһээ Бүлүүгэ олорор. Инньэ кэнэн буоллаҕына Бүлүүгэ да олорор, чэ короче Бүлүүгэ олорор. Точно билбэт эбиппит. Аха. Онтон ол кини ыраах буолан кыайан кэлбэтэҕэ. Инньэ кэнэн мин бу Туйаараны эппитигэр онно ол Туйаара онно көрсөн онно үчүгэй хата встречаҕа сылдьан аллараа кафеҕа киирэн бит аһааммыт, онно үчүгэй баата хата дьоннору кытта билсибитим эмиэ. Аһа, онно туол иһэммин аһааммын онтон мин бэйэм Ыарыыларым сүтэн киирэн барбыттара уонна буоллаҕына бу сирэйим наһаа отектаах этэ, онтукайым буһуох буолла, бу оннук хос сыҥааҕым маннык олох үллэн баа сылдьар этэ, онтукайым суох буолла. Елизавета, туох туох проблемалааххын дьоннор билбэттэр буоллаҕа дии, туох проблемалааххыный? Уонна ол хаһыс чыһыла этэй? Хаһыс чыһылаттан аҕалаан испиккиний дьоҥҥо ону этиэххэ эрэ. Аты мин сүүрбэ ый бүтүүтүгэр испитим дьэ. Маай ый бүтүүтэ этэ. Маай ый бүтүүтэ. Аха. Где-то сүүрбэ алтаттан иһин буолуохтаах. Ону испитим. Бастаан киэ это бандеробун тутан бараммын оттон ол иһэн саҕалааммын сөбүлээтим. Конечно, билигин онно оннук олох бүтэн бүтэн эрэллэр бүттүлэр да диэххэ сөп. Онно ол икки заказпын күүтэ сылдьабын. Инникинэн то ол мин проблемам диэн давлениелаах этим, постояннай ана буоллаҕына астмалаах этим. Астма диэбиттэн олох күн бүгүнүгэр дылы олох итэҕэйбэппин уонна ылыммаппын. Ылыммат ыарыыларым диэннэриттэн мин уопсайынан ылыммаппын ханнык да ыарыыны бэйэбэр чугастык. Бу кэлэр уонна ааһар ыарыылар диэммин оннук бэйэм принциптаахпын. А то ол бачча ааспар дылы иһин ол эппэрээссийэҕэ бар, бу эппэрээссийэҕэ бар диэн миигин инбэлиит оҥоро сатаабыттара олох ыраатта сэбиэскэй былаас саҕаттан. Ол оччоттон онно ол дабылыанньалаах эбиккин диэннэр хайаабыттара, оһоҕоһуҥ куһаҕан эбит диэннэр оһоҕоспун өссө быһыах буолбуттара, ол туоххун геморройгун эпэрээссийэлиэхпит диэбиттэрэ, инбэлииккэ таһаара сыспыттара, ону мин олох кыккыраччы аккаастааммын хайдах мин инбэлиит буолуохтаахпыный диэммин. Ону эмиэ кыккыраччы аккаастаабытым, оннук сылдьыбытым уонна ыарыы ыарыынан бэргиир ааһар, бэргиир ааһар, оннук сырыттаҕым дии. Онтон ол аны ааспалааххын диэн аны эбии эппиттэрэ ону кыыһыраммын олох билии да барбакка сылдьабын. Ата дэлэ спортивный интерес эрэ бараары сылдьабын оттон дьэ бу бу маны иһэммин оттон мин күөмэйбэр бу туох зобум наһаа улаатан внутренний зоб эбит онтукайым бу миэхэ мэһэйдээн аһыырбар даже мэһэйдиир этэ онтукайым буоллаҕына бу уонна хас сыллааҕыта ити үс-түөрт сыллааҕыта быһыылаах этэ инфарктаабытым онньа гынан реанимацияҕа киирэммин онно дьэ ол быыһаабыттара ну страшный ыарыыбыт бээ онтукайбыт ол дьону мин истэбин да там просто халгын охсон аҕаар түөрэ хамсаабат буолар дии санаар этим ис бараанын билбэппин буоллаҕа дии хайдах ыалдьалларын ону ол инфаркт диэнэр олох тыынын кылгыыр эбит олох салгын тиийбэт буолар эбит хаамаргар олох сэниэн суох буолар хааман-хаамаҕын атаҕын барбат илиим барбат боруоста туман иһэ сылдьар курдук буолар эбиккин онтук оннук дьэ ол айаннааммын поликлиникабар тиийэммин ону сразу скорый ыҥыраннар балыыһаҕа киллэрбиттэрэ ону ол аллараа приемный пункт киппиттэрин кэнниттэн олох да сыыйа да маны кирпичини ууран кэспит курдук буолла эбит ровно олох кирпичэ кирпичэнэн сытар манна ыбыс ыарахан онно икки өттүттэн ытаһылы ылан биһэр эбит көхсүгүттэн уонна түөскүттэн халгын киирбэт да таххыбат да буолан хаалар эбит онтон үөһэ таһаранар уже система бөҕөтө туох аппарааппаны холбооннор дэмиин онно онно дьэ тыынан киирэн барбытым уу айака Страшно ыар эбит дьэ ол иһин ити дьоннор сиргэ бысталлар эбиттэр, наһаа туохтук ылар эбит уонна эриэскэдик киирэр эбит онон тыынаргыт кылгыыр ити хайда эрэ түөскүтүгэр салгын тиийбэт курдук буоллаҕына ол аата уже инфаркт буолар эбит, инфарктыырын чугаһаабыт буолар эбит. Онон оннуктаах буоллаххытына сүрэххит куһаҕан диир буоллахтара мин ол сүрэҕим куһаҕан диэн эмиэ олох ылыммат этим Оказывается ол карточкабынан көрөннөр кыра эрдэхпиттэн баар быһыылаах. Ону буолла биэн олох ылыммаппын. Ылыммат да этим. Ханнык да ыарыыны киирэ диир курдук. Онтуойдарын барыта ол ол эмиһэммин үһүс күммэр арай киэһэ сытаар кэммитим. Эмискэччи арыллан хаалла бар куотан кип-киэҥ буолан хаалла уонна тыыннарбар наһаа үчүгэй буолан хаалла. Муннум аһыллан. Эмтиэн ханныгы испиккиний ол, Елизавета? Маннык пленканы ылан кэспит курдук буолла. Наһаа Именно ханныгы соһуйдум, наһаа испиккиний? Неонулин, кедровитин, омега. Мгм. Мгм. Итилэри саҕалаабытым дии. Эһиги сүбэҕитинэн, аан бастаан туохтуур дьоннор ону ылыахтааххыт, сүрэхтээх буолан кедровитин, кардиовитин эбээт ылаҕын диэбиккин. Аһаа, неонулин ылыахтааххын уонна омега диэн. Наһаа үчүгэйдэр эбиттэр дии. Аан бастаан кырдьык иһэргэ амтаннара хайдах амтана капсулалаах буолан кырдьык туох этэ хабаххай уонна хайда эрэ этэ оччотооҕу курдук этэ онтон онтон үөрэннэҕим дии онтон кэннигэн сөбүлээтим эбээ Ону тыынарбар тыынарбар кэҥээтим диин кэҥээбитэ үһүс күҥҥэ диэтим да үһүс күммэр аһа оннук биллибитэ кэҥээн олох кэҥээн хаалбыта да сыраас кэҥээбитэ олох маннык тугу эрэ ылан кэбиһэр курдук устуорунар ыйан кэбиһэр курдук олох Ону дальше саҕаллайдаҕым дии. Хайа олох кип-киҥ буолан хаалла дии тыынарбар диэн. Аны түүн кыайан утуйбат этим. Түүн үс чаастан дьэ эрэй бөҕөтө көрөр этим. Онтон сыта түһэн баран оттон сарсыарда биэскэ турар буоллаҕым дии. Буунус дьонно даҕаны турабын буоллаа дии. Оннук кинэммин то дьоннорбун мэһэйдиир буоллаҕым дии, конечно, кинилэр ол утуйуохтарын мин мэһэйдиибин бөҕө буоллаа дии. Турбут киһи симиттыы ыһыыры угур ханна барай. Чаанньык оргутабын. уу уу таскайдыыбын, онтугуйум тыастаах-уустаах буолар буоллаа дии, төһө даҕаны миэхэ биллибэтэҕин иннигэр. Оннук уоннаттан ол үчүгэй батыгырааһырдыбыт, аны бүөрүм ыалдьар этэ, ону кумахтаах диэн этэллэр этэ. Ааһан эмиэ ол эдэр эрдэхпиттэн инньэ диэн эппиттэрэ, ол онкология да киинэ сырыттахпына инньэ диэн эппиттэрэ. Онтукайбар буоллаҕына ырааһырдыбыта. Дьэ үс күнү быһа туох уҥа өттүм ыарый да ыарый буолбутум маннык ыалдьар этэ диэммин хайаабытым кэннэ дьэ бүгүн хайаатаҕына барарым дуу, хассын барарым дуу диэммин дьэ балыыһа диэки көрөр эбиппин дии санаан бараммын эчи эмиэ бүгүн ыалдьыбычча онно маны истиэхтэрэ дии санаан бараммын эмиэ эчи барбат эбиппин диэбит. Хас да турбутум олох туум да ыалдьыбат. Аны били түүнү быһа дьэ хаамар киһи олох мин сарсыарда нэһииччэ да 8 чааска турдум этэ. Впервые наһаа үчүгэй ынырыктык хабаҕырбыппын вообще эдэр эрдэҕинэ аам курдук чэйбит курдук. Айуу-чэ дии санаатым ол. Маннык буолар этэ дуо диэхпэр дылы. Бэримээн истэ кииммэр тиийэ маннык хабаҕаран баран үллэ аалбыт этэ. Түүн хаамар бэйэм дьэ ол оннук икки төстөһүм турар этим былдаадьы. Онтон туалеттаабытым оттуйум үчүгэй баҕайы этэ. Онтон былаана ол ыаратыннаран ыаратыннаран баран ол бүөлбүттэн туох тахсыбыта буолаарай салфетканан соттубутум хааннаах этэ. Ону наһаа ытык соһуйбутум хайдах хайдаай диэммин хараҕым иирдэ дуу диэм харпы сотто-сотто көрөбүн быллаа диэн кичигиннээхтик хаан этэ. Онно суох онтулата. Уонна онтулата ол бүөрүм ыадьыбатаҕа. Ыадьыбакка дьэбиннэ. Ыһы. Аны сиһим ыалдьар этэ эмиэ. Сиһим буоллаҕына ыалдьан сытарбар даҕаны дьэ наар илиим үрдүгэр сытар этим курдук туттаммын сытар этим. Эбэтэр олох умса түһэн сытар этим, ону быраастар көҥүллээбэттэр этилэр, сүрэх сүрэҕэ ыалдьар киһини умса сытыахтаах диэннэр. Диэннэр көҥүллээбэттэр, хаҥас өттүгэр сыппаккын диэн көҥүллээбэттэр, дьэ оннук да буолар да иһин оннук-маннык сытан утуйан Хата кимнээх үчүгэйдик утуйан турбутум онно диэх. Онон мин оттон бу мантан туһаммытым элбэх. Даже кулгааҕым да истэр буолла. Били дьүрэй буолан дьэ манна ээ да ээ диир тугум бүттэ диэххэ сөп. Холодильнигым тыаһыыр. Буо-буо холодильник тыаһын истэр буоллум. Холодильнигым тыаһыырын истэммин наһаа соһуйбутум ону хайбах туох тыаһыырый диэппэр ону сиэним этэр буоллаҕа. Эбээ, то холодильник тыаһыыр дии. Ээ, маннык тыастаах эбит дуу? Ээ, улахан бэтик тыаһыыр буолбат да диэммин онно дьэ соһуйдаам. Вот. Оннук ол барыта дьаҕарыллан арыллан ыарыыларым барыта үһүттүлэр дьэ оннук ыалдьыбытым курдук син биир ыарыылар киирэн таххалар эбиттэр. Ону дьиктиргээбитим ээ. Өйүүн олох хабаҕым хабахпын ылабыны быһаҕынан сотор курдук ыалдьыбытар эмиэ. Хайдах хайдайбыт олох муҥурдааҕым да хайдах дуу дии санаатым эн буоллаҕына ол ножпата истиэбиттэр ножпа истим Аха эһигиттэн ыйыппытым диэми Светланаттан эрэ ыйыппытым эйиттэн ыйыппытым онно ножпата истиэм буолта онно ножпа испитим онто санаатым ээ хаһан эрэ маннык элбэх ыалдьар этим ээ диэммин Хабаҕан хаһан эрэ урут ыалдьыбыта ол билиннэҕэ Ол онтукайым хайаабыт уонна уже ону иигим иҥ сыта суох буолбута олох Вообще. Большойдурбар даҕаны спокойно таһаарар уонна уже үчүгэй баайбынык син быһыыланан эрэр дьэ. Быстах-быстах буолбакка уже муннук уһун субурхайынан кэлэр буолбут. Бысталаммакка эрэ. Доруобай киһи кэнэ оннук буолуохтаахпыт да. Добрый доруобай киһи кэнэ оннук буолуохтаах аһаан маннык. Халбыһы курдук буолуохтаах сиэбиттэр. Онон тутуһуммутум элбэх. Сиһим ыдьыбат буолла Презентация бастаан кэлэргэ олох тохтоло суох өтөллөр этиҥ дии. Ото бу өтөрүм бүтүн ааһан бүтэн эрэр диэбит курдук ээ. То ол уонна бэйэм наһаа аллергиялаахпын, ону буоллаан ол конечно эмиэ ол барыларыттан мин туһунан ол туох эрэ Туоҕа моркуобу хаһы сии олорорум дуу, тала-тала сиэм дуу, оттон эмиэ сыта-сымара үчүгэй үрдээх буоллаа диэн лэбийэн бэйэм оннуттан хайыахпын этэйим сөтөллөр буоллаам дии, сөтөлүннэрэр. Оттон ол билин ити сквалины наһаа сөбүлээтим, сквалин кэлбитэ, сакаастаан ылбытым дьүнүрүн. Онтуом кэлбитин онтуйбут сиирдьэбин олох. Бүгүн аҥардас үстүү кэлбитим. Аны кэпсээттэн кэпсээн диэбит курдук бэйэһэ киһи сиэним хонноҕун ата хаҥас өттүтэ наһаа улаханнык кытаран таххыбыт этэ һэ Туохтан эбитэ ол кытаран бөскөөн таххыбыт этэ киирэн манна көрдөрөн киэһэ инникинэн ол аны туох хайааммын ол. сквалеммын быһа баттааммын ыламмын ол тугун ыламмын сотон. Оннук хоннордум, отун ити билигин өйдөөн көрбүтүм, олох хатан да суох буолбут дии. Наһаа үчүгэй хайыыр эбит. Мин оннук дьол боруобалаатым ээ. Оттон номнуо уонна дьоҥҥо көмөлөһөн уже результаттар кэлэн эрэллэр курдук истибитим дии эн партнердаргыттан, клиенттаргыттан. Ону кэпсиэххин иһин дуу кыратык туох эмит Оттон наһаа туох туох үчүгэй бэргэтэн баран үчүгэй буоллубут диэбиттэрэ. Ну, киһи улаханнык эппэт буоллаҕа дии, тэҥҥэр буолаллар эбитэ буоллар дии, ыарахан ыарыһахтар буоллахтара дии. Уонна хаҥалара эбэт буоллаҕа дии. Эн бэйэҥ хабыс-саҥа сылдьаҕын. Аһа, кинилэр буола ол хас ый аҥаара эрэ буолан эрдэхтэрэ дии. Онон оннук диэбиттэрэ бастакы туохтарын ааспыттара. Онон оннук. Онон олох куттаммакка эрэ иһэн, өр толкуйдаабакка эрэ сакаастаан, ылан туһанан, оттон итинник клеточно ыраастыыр буолан сыыйа-баайа оттон ол семьяҕытын кытта буквар иһэргит эбитэ буоллар, оччоҕуна ол иһэр-аһыыр табахтыыр да дьоннор оннук кыдьыктара тохтуо этэ буоллаҕа дии. Уонна ол туохтарбар, группабар ол туох киэннэрин ыытан эрэбин. Вот эти арааһынай ити оонньуулар бааллар эбиттэр дии хаччыга, долларга. Ону бэйэм боруобалыы иликпин, но, но группабар ыытан эрэбин, дьоннор наһаа хаччылара суох. Биһим бэйэбит курдук эмиэ пенсия олорор буоллахтара дии. Розыгрышка дии. Среда, воскресенье буолар розыгрыш. Оттон туох да Академияҕа киирэ сылдьаҕын уонна туох дии саныыгыный академияны? Андрей Артурович наставникпытын иһин. Ой, наһаа үчүгэй диэммин отон. Хайдах маннык то мин ити бу бу иннинэ элбэх туохха киирэ сырыттаҕым дии. Аха. Элбэх оннук маннык итинник туохтарга киирээччибитим, бааттарга диэххэ сөп. Аа, онтон бастаан да хайда эрэ иһин ылынар курдук этим, онтон э, өр буолбат этэ. Уже аллергиям бэргэн, куртаҕым аһыйаан, вообще өрө туран биһэр этэ, ол иһин буоллаҕына. Ону эмиэ көрдөрдөхпүнэ эмиэ даҕаны ол бааһа суох буолан хаалар этэ дии. Ону билбэппин туоҕуттан кислотнаһын аһардык диэн хайыыллар этэ. Аспын игин тутуһар этим олох икки сылы быһа диэххэ ити туох диэн барбат били Геркулес диэн хааһа куруппа. Дьэ ол ол оннугунан наар ас буһарынан сиир этим онон Билигин нормально аһыыр буолбуппуттан, үөһүм мэһэйдээбэт буолбутуттан, дьэ үөспүн олох быарбын үчүгэйдик ыраастаабыт ээ, ордугунатан алдьархай курулатыы этэ. Оннук тыаһыыр эбит ээ, курулатан-харылатан олох уонна манан бурдук ыарытыннарар эбит, бу өттүгүттэн бу өттүгэр туоххар кэлэр эбит, нооргор. Оннук тыаһатар эбит. Ол кинэн туохпунан тахсыбыта быһыылаах, ииппинэн тахсыбыта быһыылаах, иим хоп-хойууну сапсаахын курдук буолан этэ дии. Наһаа дьиибэ. Атын сыттаах этэ олохунна. Онно түгүн силиктаатаҕым дии. Аты дьиибэтиин диэммин онно хайаабытым. Онтон уонна бу өрө анньара дьэ бу постоянно топ киһи курдук өрө ас анньа сылдьар этэ. Онтуйум суох буолан бу иһим сымнаан билигин олох. Синньиирин синньээбиппин кэнэн баран бу моонньум миигин даҕаны синньээбит эбитэн урук барда бар баллаҕар буолар этэ. Бастаан ол Майга презентация кэлбитиҥ дии? Май этэ. Май этэ. Онтон буллаҕына Асыкка били дегустациялаах улахан презентация арай бастакына көтөн түспүтэ. Уларыйан хаалбыт этэ олох вообще. Намга уу кэлбит күнэ хаһыс чыһыла этэй? 17 чыһыла. 17 чыһыла биһи Намга баран кэлэбит, оруобуна уу кэлэр күнүгэр. Кэлэ кэлээпти кытта олох суолу быһан испит этэ дии. Ол онно хаалбыт Елизаветаттан олох атын Елизавета киирэн кэллэрэ. Манна куотуртаабыт. Моонньу улаан сирэйэ сырдаан олох хараҕа уоттанан дьин курдук настроениелаах паай киһи. Дии да олох маны була хамынан буолуох аччатан биһэрэбит дии олох хос моонньун олох суох буолан хаалар эбит бу манан бөскө иһдьэр олох суох буолан хаалбыт. Бери беллэҕэр этим маннык олох биримэн туоранан барбыт этэ дии. Аха. Олох уларыйбыт. Наһаа интири көрөммүн үөрбүтүм аҕай. Уонна манан курдук наһаа маннык туох глубокай морщина баар этэ. Отойун уже хайаабыт дии. Наһаа үчүгэй результаттар дии олох кып-кылгас кэм иһигэр. Уна ол били обострение через буолар. Ханан проблемалааххын биллэрэр. Онон эбиһээт оннук буолбат. Индивидуально буолар хаһан баҕарар. Бары оруоллар курдук буолбатах буоллахпыт холобура. Оттон буолуна дии. Аха, ону били билэр эрдэттэн билэр буолан ону тулуйан, хайаан, үчүгэй баатыгыттан билин этэҥҥэ тутуту барыта инник этэҥҥэ буолан истин Елизавета. Уонна номно аскын босхо ыллыҥ дии, ылбыт кэлбит хамнаскынан. Аха, оннук аха. Аха. Номно ол билигин туохха тахсан, бонуска тахсан, хамнастанан аһын босхо ылла бу кэнники аһын гынан результат наһаа үчүгэй ити ити хөтөллөрө наһаа хойуу этэ просто презентация олох ханаабар бу чүчэ хаан хөтөллөн бүтэр бэйдэтэммин оннук тиийин санаабытым Дьонно барааччылар онно демэ тура барбыттар дии дьоннор. Спокойно. Вот. Биллэрэ Уонна Елизавета намно намно презентация оҥорон, биһигини ыҥыран, действиелаан, үлэлээн хамсаан, номнуо итинник ситиһиилэр кэлэн иһэллэр. Онон тохтоон хаалбатаххына олох улахан ситиһиилэр кэлэллэр кэлэн иһиэхтэрэ буоллаҕа дии. Онон эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабын уонна бүгүн сөбүлэһэн ыалдьыттаабыккар улахан улахан махтал. Дьоннор буолумматтар ээ. Наһаа результаттар бааллар уонна буолумматтар. Ону бу маннык информацияны маннык дьоҥҥо көмөлөһөр буолла. Хайдах хиэтиискэ бар буолар уойуттан дьон эмиэ ыланнар иһиэхтэрин сиэхтэрин арылаа дии. Оннук. Кэлиминэн матасыгынан айаннаан бырахтарбыт онно саас халтархай буолааччы. Э күһүн. Онно атахта өлөрүммүн матасыгылан маны мин кэлээскэлэ матасыгыл кэлээскэтэ маны туох эрэ тимирдээх кэлээскэтин тутар. Онтуга бохтоппор киэр хааммыта дии. Онтугайбын миин онно баттыйтан тастан кэлбиттээх дии манык. Онтугайбын дьэ ол балыыһаҕа сарты суббота өлбүт эникинэн биир массыына биир обутур хата онно өл бай буолбут кини уже халаах хараҕарыытан биир биир массыына кэлэн ааһан баран төттөрү кэлэн хайабыттара. Балачча кэлбитэ кэлэннэр быттар кэлэн балыыһа дьэнэрин миин хайаабыттар оруйан сынтырар аҕаллахтара диэн амма. Онно ол аҕаланнар ол хирурбут аны ол хайыыр буоллааччы. Наһаа оннук улахан били туохха киинэҕэ көстөр курдук испииска уу куппут уонна ол мин атахпар уккалаар дэ киһи баҕатын үрдэ ыарыһахтара. Дьоно үс түөрт киһини ыҥыран бу дьахтар атам тутун диэн. Мин атахпар биэрэ куттанам аны үһэ буол эринген олордор. Онно дьэ Эмин анекдот буола Ол курдук. Ай Кабучка. Ол баар бу наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй эмэ бу кимандерия Дорооболору. Күҥҥэ кириитэ испитим, хасса бит иһэбит, иһэритим онно буоллаҕына иһэбит. Миэнэ үс устуга этэ буолла. Давление эмиэ сороҕор реакция биэрэр кэмигэр манна хайыыр эбит кэмигэр эмиэ ордук сирэйим үллэн таххыбыта уонна давлением таххар эбит хамсатар этэ. Ону үллэн тахсыйым дьиктиргээтим. Онтон оказывается ол хайыыр эбит. Ону булар эбит. Хатыланан кэлэр эбит. Умна өйдөтөн кэлэр. Ону кэлэр эбит. Сөп. А так үчүгэйдэр. Вопрос. Өссө кимиэхэ баары вопрос? Ону инсуллаабыт дьоннор ити туох инфарктаабыт дьоннор итини ылан сиэххитин наада. Кардиовитин. Угун төһө иһэҕиний? Ууну иһэ наһаа иһэр этим. Хотун түөрт аччата дии. Аха. Икки иккини иһэҕин иккини. Иһэр буолуо. Урут оттох хастым үс киилээх чаайы хастым торбуттар буолаат. Билигин буоллаҕына күн быдан аччата. Уонна наһаа көлөһүннэрэр көлөһүннэрэр этим хаамарбар ол аҕылбыттан хайдах туппастан көхсө сынчаҕай буолар этэ уонна тымнынан хаайар этэ дии. Онтум уонна ол тохтоон эрэр диэмин наһаа үөрдүм. Көлөһүннэрин Умнан кэбиһээччи обычно. Көлөһүннэрэ маҕайаабыт көлөһүн таххара. Оны бүтүнүм аһаҕаһын курдук аһаҕас Вообще мин төһө баҕарар хаамабын. Алтын арыйбаппын, сынньаммаппын. Урук буоллаҕына Урут сынньана-сынньана хаамар этиҥ да? Сынньанар буоллаҕым дии. Дьон көрбөт сирэ бараммын онно тураммын сынньанан, аны иннибин-кэннибин көрөн онно дьоннор иһэр балта эмиэ хааман барар. Ол инфаркт кэнниттэн оннук буолбутум. Уонна ковид улахан оҕуста быһыылаах. Ковид содула буоллаҕа дии барыта. Мин саныыбын. Чэ, Елизаветаҕа махтал, холбоммуккар. Үчүгэй баайдык итинник этэҥҥэ буолан истин диэн алгыахха. А то уонна результаттаахтар таххаҥҥыт баһаалыста кэпсээн. Дьоннор истэнээр оччоҕо хайахтар була үтүөрэллэр буоллаҕа дии. Син дом. Үтүө киэһэ. Үтүө киэһэ Ирина, вопрос да? А мин ыйытаары гынабын. Оттон где-то үс нэдиэлэ курдук иһэ сылдьабын. Ону үс-түөрт хонно киһи этин кыһытар дуо диэн ыйытыахпын баҕарабын. Алдьархай ынырыктык просто этим кыһыйан киирэн барда бу. Үс Оннук күнү быһа. буолааччы. Оннук буолааччы ити ыраастаныы диэн буолар. Буолары буолар. Дьон дьоҥҥо ыраастан киирэрэ буолуоттан. Ол миэхэ оннук кыһыппатаҕа. Дьоҥҥо оннук буолааччы, олох просто хайдах даҕаны гыныахпын билбэппин. Хайта тарбанан кээһэбит иин диэччилэр. Ону уугутун үчүгэйдик иһиэххитин наада. Уу уонна зарядка наада. Ити зарядканы сүрэҕэлдьээн игнордууллар дии дьоннор ону туох ээ. Ити зарядка наһаа наада. Би Андрей Артуровичпыт холобура ол туох эрэ волшебный тугу эрэ истин даҕаны олох Киэтин даҕаны тугун барыта көнөн киирэн барар диэн оннук буолбатах барыта комплекс үлэлиэхтээх. Онно бэйэн өйгүнэн-санааҕынан бэлэм буолуохтааххын бастакан, онтон угун иһиэхтээххин, аскын тутуохтааххын уонна дьэ ол сэттэ мүтэлээх боростуой зарядка шабура диэн зарядкалаах. Ол буоллаҕына именно ол ырарга диэн буолбатах бу лимфа лимфосистема лимфоток кровоток хамсаан бу маннык хамсааһын буоларыгар онно көмөлөһөр. Оччоҕуна били маннык лимфоток иһин барыта хамсаатаҕына ити действиета өссө түргэтиир уонна эффективнэй буолар. Вот онно ити итинник обострениеҕа туох диэччилэр уугутун уугутун элбэхтэ иһин диэччилэр уугутун хонтуруоллаан диэччилэр сорох дьоннор били сороҕор хайыбыт тиби ууну иһэбит иһэбит диибит даҕаны онтон маннык на самом деле иһин биир ол 2 литраҕа иһин тиийбэт иһэр иһэр үчүгэйдик ону хонтуруоллуохха наада особенно в начале вот уонна уугут буллаҕына туох буолуохтаах тыбыс тымныы буолуохтаах ип-итии буолуохтаах уонна дьоннор били умнан кээһэллэр дии ээ арба бу иэхтээх диэн бараннар буолнай олох графинынан бытыыкканан биирдэ олорон тураллар диэбит курдук ол оннукка холобура ол иппитиигэ тыбыс тымныы ууга уонна оннук элбэх эмискэ ууну иһии бүөргэ эҥин эмиэ холобура охсуулаах буоллаҕа дии ол иһин барыта постепенно кыралаан-кыралаан буолуохтаах Вот. Ол эт кыһыйар буоллаҕына, холобура иннэ мин эдьиийбэр бастакы холобур били өйбөр олох хаалан хаалбыт холобур диэбит мин бэйэм бииргэ төрөөбүт эдьиийим баар дии манна Гуля ол кини инсуллаах онно ол оннук буолбута Олох этэ кыһыйан бүтүннүү олох хайата тарбанан бааһыран киирэн барбыта. Онно ыксаабыппыт аайы куттаммыппыт, онно били хаҥа аҕалыы сылдьар буоллахпыт. Дьэ онно ыйыппыппытыгар уутун истин диэбиттэрэ уонна конечно ол инсуллаах киһи наһаа элбэх просто эмкэ аһарыттаҕа дии диэн. Онтуйта барыта ыраастанан били эт кожа кожа диэн туохпут да били очистительный орган. Аха онон били тахсар токсиннар таххаллар ол иһин кыһытар буолуон сөп иҥин диэн быһаарбыттара. Онтон уутун, уутун сөпкө иһэр буолбутун кэнниттэн нормально буолбута. Вот, баҕар оннук буолуо. Оту баҕар туустааҕа наһаа тууһа элбэх буоллаҕына эмиэ кыһытан сөп буола сатар, кыһытар. Саахар элбэх буоллаҕына. Онтуойгун ол ыраастан ыраастан таһаарар. Махталларын, махталларын кыргыттар. Ону тускун ыраастан таһаарар була миин наһаа элбэх тустааххын диэн хайыылар этилэр. Онну булан бу маннык ылан амсайан көрдөхпүнэ хайыы буолар. Апаһы буолар тус тус туһунан буолар ээ. Сразу ол мин ити алаадьы диһиэбэтэҕим бырааттан ньэгинэн буоллаҕына дьэ үөрүүнү кытта алаадьы оҥостом мин ботуйуу астына дуоһуйа хас эмэ күн уһа алаадьыланан Наһаа үчүгэй иннигинэ урук астына дуоһуйа сиир этим алаадьы. Онтон эдэрбин дьол оҥостуна оҥостуна буһарына буһарына дьэ мин манна олох күн аайы арааһынай бурдук аса буолуох сиэ. Ну син биир хайыр эбит. Син биир сквален испиппэр буоллаҕына сквален кэлбитигэр үһүс күммэр эмиэ хайаабытым хайаабытым бу ойоҕоспор баар складкаларым суох буолан хаалбыттар этэ. Аҥардас сквален сүрдээҕин диэн хайыыр эбит дии. Ыйааһыҥҥын ылар эбит, жиргин олох таһаарар эбит ээ. Оннун буола ити искэн искэҥҥэ игин итинник тардар буолуохтаах дии санаатым аны отекка. Туалеммыт олох бүтэ турар дии. Тахсыт атыыга тахсар, ону бүтэн хаалар. Ити сыаната чэпчэки эбитэ буоллар дуу? Онно суобунай Суобунай продажаҕа баар буолар эбитэ буолар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Киһитэ пенсия кэлбит кэмигэр син эмиэ Хамнаска тахсын, хамнаска, хамнаска тахсаҥҥыт босхо ылынын. Ол хаама үчүгэй. Пенсияҕытын тыыппат буолуоххут. Наһаа үчүгэй буолуо этэ кредиттэр сабыллар буолар. Дьэ ол буолар. Наһаа үчүгэй буолуо этэ. Мин бу быһааран этиим, бу туохха олоробун, рестораҥҥа VIP комнатаҕа киирэммин олоробун, онтуйум бириэмэтэ ограниченнай, онон буллаҕына оттон ыксыыбытыгар тиийэбит диэн буолар буоллаҕа дии. Көҥүллэтэн киирэммин олоробун. Бүгүн куоракка кэллим уонна консультациялар, онтон по своим делам сылдьар буоллахпына буоллаҕына Елизаветаҕа сүтүгүн махтаныахха хамаандаатыттан. Аха. Чэрэ? Уонна камераҕын Хаста даҕаны ол туохха ити туохха интернеккэ ол ыксан кыайан буолан эрэр эбиппин диэмин отуок мин ийэм оннук хайаттаҕа дии бараахтаабыта кыайан аһаабат буолан ол саамай куһаҕан эбит аһа көрөн олороҥҥун дьонум бара аһыыллар эрэн буола аһаабакка көрөн олорон оннук олох уҥуохтар буолан оннук эрэйдэнэн биир сылынан уже бүтэн бардаҕа дии ол саҕана оннук диэн суох этэ буоллаҕа дии саҥа дьыл кэмигэр этэр ол Ээ, мин YouTube мин ютубпун көрөммүн кэлбитиҥ батта дии. Аха, мин онно интернеккэ киирэммин көрөммүн, ону була ити туохтун көрдөрөр диэччи, ити бу маннык сир шарын кытта маннык кынаттаах туохтар ити эмблематын көрдөрө-көрдөрө дьэ мин ону хайа да хайа скриннаан ылаарыбын дьэ хаста эмэтэ хатайбы хатайбы көр да көр көр да көр похтурду похтурду туох ааттаах дьиибэ ааттаах туоҕуй диэммин дьэ ону скриннаан ыла ылабын оҕолорбор аахтарар буоллаҕым дии ол биһи саҕана ол омук тылыгар үөрэммэтэх буолахпыт дии Ол иһин буолла ол сэбиэскэй былаас саҕана. Елизавета сааһыҥ хаһый? Мин сааһым да. Мин 60 хаһым диэххэ сөбүй диэххэ 67 буолан эрэр ааһа. Красавица. Квалены хас тэстиҥ? Хэттуон сыта буолан эрэр. Хос эбээбин. Сквалены күҥҥэ хас тэстиҥ? Сквалеммын буоллаҕына ол күҥҥэ иккитэ иһэр этим, онтон буоллаҕына олох билигин буолла ол анараа туохтарын бүтэн хаалбыттара инникинэн буоллаҕына олох бүгүн үстэ истим, илиим бара турар, син биир ол ыскаап таки барбытым эрэ баар буолар, сиэн кэбиһэбин. Былыт ыстаҥнаһа үчүгэй олох. Организм көрдүүр суох. Билигин биллэриилэрбин этим этэ. Аха. Покаларын. Махтал, Елизавета. Оттон итинник дьоҥҥо үтүөнү баҕарар дьоннор инник таххаллар дии саныыбын ээ. Хаттара маннык мин курдук эрэйдэнэ сылдьыбатыннар, дьоннор туһанныннар диэн санааттан итинник аһаҕастык тахсаннар кэпсииллэр. Онон Елизаветаҕа олох улахан улахан махтал буоллун олох хамаанда аатыттан. Ити биһиги академиябыт миссията оннук дьоҥҥо дьоҥҥо үтүөнү тиэрдин диэн. Үтүөнү маннык үчүгэй сурах баарын дьоҥҥо тиэрдин айаххытын атын диэн үөрэтэллэр. Да, ол иһин буллаҕына итинник кэпсииргит наһаа үчүгэй. Сөп уонна буллаҕына оттон биллэриилэрдээхпин туохха бу субуотаҕа үгэс буолбут оттон живая встреча диэн да прямой перевод тыыннаах көрсүһүү буолар. Дьокуускай куоракка күнүс 2 чаастан Лена гостиницаҕа кэлээрин. Бу оттон саҥа тахсан эрэр продукцияларбыт туохха амсайан көрүөхпүт. Ааспыкка улахан дегустация холобура тиксибэтэх дьоннор баар буолуохтарын сөп. Онон буллаҕына эһиэхэ эмиэ ууран сытыарабын. Олох таҥара аһа диэбиккэ диэри таҥара аһын курдук үллэстэммит дьэ сиэн боруобалаан көрүөхпүт бу дегустацияҕа. Аһа, күнүс 2 чаастан буолар, Лена гостиницаҕа 6 этээскэ иһэр. Олор дьоҥҥутугар тиэрдин, этин, кэлээрин. Аны туран буллаҕына бу улахан хамаандаҕа академиябытыгар Самараҕа барыы билигин туоҕа буола турар ыҥырыыта буола турар. Онно үлэлии сылдьабыт. Онон хайаатар даҕаны тиэрдэбин. Второго, третьего, четвертого августа Самараҕа улахан туох буолар. Елизавета микрофоҥҥун араараҕын. Туох улахан туох буолар. Тренинг буолар, аан дойду таһымнаах, онно дьэ ааттаахтарбыт, суоллаахтарбыт бары кэлиэхтэрэ, хамаанда барыта мустуоҕа, уонна наһаа үчүгэй трениҥҥэ сылдьыахпыт, буор босхо, итинник долларовый миллионер тренинэ буор босхо истэр диэн, ылар диэн олох туохха даҕаны сыаналаммат. Аһа уонна собуоппутугар сылдьыахпыт, бу здоровая еда оҥоһуллар собуотугар сылдьыахпыт. Барыта буор босхо буолар иһэ. Онно барыгытын ыҥырабыт, ким баҕалаах онно бассар. Оттон делегация баран эрэр Саха сириттэн уже билиэппитин иҥин ылан олоробут. Примерно оттон билиэт ыырыы турарынан хамса турар диэххэ онно чэ Биэһэн, 60, 70 диэххэ да, инник курдук туохха примерно оннук баран кэлиэххэ сөп уонна оттон наһаа үчүгэй куоракка сылдьыаххыт, Волгаҕа сөтүөлүөххүт, ханна эрэ олох били бараары кэлээри кыдьыгыра сылдьар буоллаххытына биһигини кытта барсын диэн ыҥырабыт уонна оттон эрдэ билиэт ыларгыт буоллар тоҕо диэтэр билиэт бүтэ турар, билигин уоппуска кэмэ буоллаҕа дии, ол иһин буоллаҕына Билиэт бүтэ турар уонна сыаната үрдүү турар. Онон ылына иликтэр ылынын уонна менеджергытыгар тахсыҥ, списокка киирин, группалар иһин баалар номнуо онно киириэххитин наада. Холобура, собуокка барар. список туһунан, Самараҕа тиийэр дьон списоктара туһунан, тоҕо диэтэр тоҕо списоктыыллары ахсааммытын билиэхтэрин наада, тоҕо диэтэр бу биһиэхэ подароктары бэлэмнии сылдьаллар онно, вот, онон чуолкай ахсааммыт биллиэн наада. Һэ, менеджербытыгар быһа сибээскэ тахсарын. Аны туран, Казахстаҥҥа барыы баар, август бүтэһигэр 22 чыһылаҕа онно эмиэ улахан тэрээһин буолар, эмиэ маннык курдук. Только онно уратыта диэн собуоппут собуокка сылдьыы буолар былаайа, ол оннугар былааны президентский бал диэн диалог үһүйээҥҥэ киирбит туох тэрээһиммит буолар. Сөп, онно президентский балга ким баҕарар сылдьар диэтилэр. Аһа, урут холобура рангалаахтар эҥин эрэ сылдьар буолаллар этэ, онон хайдах эрэ эмиэ наһаа улахан кыах уонна шанс биэрбит курдуктар уонна киһи бу баалга сылдьан сылдьыы маннык туоҕун кыайан тиэрдибэт. Ол кэнниттэн хайдах состояниеланан тахсарын олох киһи кыайан маннык тылынан да тиэппэт, суругунан да тиэппэт, онно просто сылдьыахха эрэ наада. Үйэҕэ биирдэ итинник үчүгэй тэрээһини бэлэхтэниэххэ наада дии саныыбын. Биһиги холобура үлэ бөҕөнү үлэлээбит дьоннор буоллахпыт дии. Оҕо буларбытын иитэн, билигин оту атахтарыгар туруортаан, бэйэ диэки хайыһан, киһи холобура үчүгэйи көрөн, үчүгэйгэ сылдьан, олох атын Атын турукка, атын туругу, үчүгэй туругу киһиэхэ бэйэ бэйэҕэ бэлэх оҥостуохха сөп бөҕө буоллаҕа дии. Хаччы барыа даҕаны, кэлиэ даҕаны, үйэ буолла олохпут буоллаҕына биир. Мин куруутун этэбин, эн эдэр эрээригин тоҕо инник саҥараҕын дииллэр, ону буоллаҕына оттон оннук правда жизни эп кэннибит уһаан иннибит кылгаан диэбит курдук дии. Мин дьонум холобура наһаа эрдэ барбыттара, ол иһин олох оннук дии саныыбын. Дьонум ыарыыттан ыалдьаннар ийэлээх аҕабыт оннук барбыттара. Холобура олох диэни үчүгэйдик дьэ дьэ оҕолорун дьэ улаатыннаран иһэннэр диэбит курдук да, дьэ оҕоттон дьэ туһаныахтаах иһин арычча буолан иһэннэр баран хаалбыттара наһаа кыһыылаах. Ол иһин кинилэр холобурдарынан этэбин. Наһаа киһи сылдьыахтаах, көрүөхтээх, бэйэтигэр хайыһыахтаах диэн. Бэйэтигэр бэйэҕэ үчүгэйи оҥорон диэн наһаа үчүгэй дии. Тоҕо наар оҕолорбутугар буолуохтааҕый? Тоҕо наар сиэннэрбитигэр буолуохтааҕый? Килиим Федоров уһаайбатыгар сылдьыбыт буолуохтааххыт. Килиим Федоров наһаа үчүгэй туохтаах бытта, ону кэпсиибин да, хата кэпсээтэ кэпсээн диэбиккэ диэри. Залтан үүрүллэ таххаран буолуохтара. Туох Үрүллүөхпэр диэри кэпсиим да. Эчи баатык туохтаах киһи били анараа дойдуга баран хаалбыт сөп. Киһи уонна буоллаҕына таҥараны көрсөр буоллаҕа дии, таҥара кинини киниттэн ыйытар. Дьэ олохпун мин эйиэхэ бэлэхтээбит олохпун хайдах олордун диир. Ну дьэ ол киһи тугун кэпсиир? Үлэтин, хамнаһын кэпсиир, оҕолорун кэпсиир. Дьэ ол наар ол тугун кэпсиирһэр, онтон былааны иккистээн ыйытар: «Мин эйиэхэ бэлэхтээбит олохпор хайдах олордун?» диир. Сиэннэрин кэпсиир, хос сиэннэрин кэпсиир, аймахтарын кэпсиир игин диэбит курдук. Аһа. Кинилэргэ оҥорбутун кэпсиир. Онтон таҥара ыйытар үһүстээн: «Мин эйиэхэ бэлэхтээбит олохпун хайдах олордуҥ?» диир. «Мин эйиэхэ бэлэхтээбитим олоҕу Ону эн хайдах бу бэлэххин хайдах туһанныҥ диэн ыйытар. Онуттан эппиэт очевиден буоллаҕа дии. Киһи бэйэбитин санаабаппыт, особенно ийэлэр бэйэбитин санаабаппыт, наар чэ биһиги потом, чэ мин хайдах эрэ сылдьыаҕым, хайыаҕым, главное оҕом, главное кэргэним, главное оннук, сиэннэрим диэбит курдук. Оннук гынаммыт ол улахан айыыны оҥостор эбиппит. Инньэ гынан ол таҥара баҕар сыыһа кэпсиэҕим, финала туох диэн соччо өйдөөбөппүн гынан баран хайдах эрэ били таҥара кинини туохха мин бэлэхпин сыаналаабатаххын диэбит курдук дьэ буруйдаабыт диэн өйдөөбүтүм. Вот. Оннук онон Самараҕа барсын. Өссө биһи хайаатыбыт ээ барахсаттар баччаҕа диэри наһаа боростуойдук иһиллэрэ буолуо дии. Барахсаттар баччаҕа диэри Москваҕа институтах дьоннор баарбыт. То ол Кэлэн баран иһэн ыксалынан ол Кыһыл болуоссатынан иһэн эрэ диэбит курдук сылдьыбыт. Ону даҕаны ол алҕаска диэбит курдук мин бэйэм холобур оннукта. Аһа, оннооҕор ол киин куораппытын киһилии көрбөккө сылдьабыт, онон буоллаҕына арыычча эрдэ көтөммүт 26 сыылаҕа Москваҕа тиийэбит уонна онно Москваҕа күүлэйдии түһэн бараммыт аа дьэ Самараҕа тиийиэхтээхпит. Вот оннук былааннаахпыт. Ким эрэ Казань нөҥүө барар, Казаньҥа тиийэн бараннар Казаньтан Самараҕа кэлэр дьоннор бааллар, ким эрэ Сочи, Абхазия нөҥүө тиийэр. Аһа, оннук эмиэ былааннаныаххытын сөп диэммин холобур быһыытынан кэпсиибин. Аһа, чэ итинник, аа, болҕомтоҕут иһин махтал. Аа, хас чэппиэр аайы маннык көрсөбүт, аныгыскы четверг эмиэ көрсүөхпүт. Холбоноорун киэһэ аҕыс чаастан туохтар партнердар бу бизнескэ олох мин үлэлиибин, хамныыбын диир оннук быһаарыныылаах дьоннор. Марафон Якутия диэн группалаахпыт, онно эмиэ понедельник аайы киэһэ аҕыс чаастан үлэбит-хамнаспыт тула, былаан, сорук, сыал тула кэпсэтэр эмиэ маннык видео-чаттаахпыт. Ол онно эмиэ киириэххитин сөп ол группаҕа. Вот. Уонна оттон хас субуота аайы көтүппэт буола сатыыбыт ити тыыннаах көрсүһүүлэри эмиэ презентацияҕа эмиэ барыгытын барыгытын ыҥырабыт уонна Андрей Артурович курдук президеммит курдук этиэххэ мин эһигини барыгытын таптыыбын диэн тыллаахчы кини. Аха. Я вас всех люблю диир, я я за вас всех болею диир диэ. Ол иһин мин эһигиттэн ирдиибин диир диэ. Олох ирдиибин, поэтому требую, потому что я вас люблю диир. Эһиги олоххо уларыйан баҕарабын диир. Ол курдук мин эмиэ эһигини таптыыбын. Бары доруобай, дьоллоох уонна толору уйгулаах олохтонуоххайын диэммин ыҥырабын. Көрсүөххэ диэри.